Ripengrang rimchaksoa, da·alo ia pil·chatai angni ia gitalgipa biapona. Da·alo anga na·simangna nikpronggijagipa biapko mesokna am·engamo. Aro da·alo ia ripeng donga ang baksa. Dakeming ia ripeng baksa re·angenga. Angko rimdilengana rona. Uakanti mingamo ua biap nikpronggijagipa biap West Khasi Hills, ia Noapara Bangjeng aro Langpi road ong·a ia. Aro da·o ianoni chinga re·jolengamo. Dakeming hai niangnamo ripengrang, sila isi goraba nikenggen. Silpetaia. Dakeming da·o chinga re·gnokmo ripengrang. दोस्तों, मैं आज आपको फिर से बहुत ही अनजान और अनदेखा वाला जगह पर लेकर जा रहा हूं। दोस्तों, बहुत ही एडवेंचर होने वाला है। रास्ता भी बहुत ही ख़राब है, आप देख सकते हैं। और हम जंगल से जाने वाले हैं वो जगह पर, रास्ता बहुत ख़राब है। Ja dakplemo. Obosta dongja nibo. Chola rakan dakple. Sera bera ong·aija. Sera bera rama dongkuja. Namen kosto ong·amo ia biapona sokna. Ia nibo soknakaha. Ei ba. A·bri niketgipa ro·ong dal·ple ian mo. Uakanti niba aganaia. Imang ripengrang, ia biap anga sokahamo, ro·ong nibo, bilongen apala, namen dal·a ia ro·ongde, namen apalamo. Aro anga da·ode, wakni kosakon chadengenga, manigimin ia skango wakchim naromo. Aro iade mitechim, mite dakgipa wakni aganamo, ia wakchim, dakeming da·ode ia wakkora goera goaha, manigimin ia mitera wakchim, aro ia nike aganana songni manderangko mnokke ine aganachimnamo. Uni gimin ia wakkode goera goaha, uni gimin ia ro·ong pil·aha da·ode. Ia goera bilongen dal·achimna ia wak, manigimin mite pil·sasachimamo, miteba ong·achimna ia wakra, uni gimin ia songni manderangko mnokke ine aganani gimin iako da·ode goera goeming da·ode ia ro·ong pil·aha bilongen dal·a, anga na·simangna mesokatgenmo. Ia wak, ro·ong pil·gipa wakko. Nikenggen ripengrang, da·o anga doangengjok ua wak anti ingipa biap ian ro·ong aro wak skalmo ian mite ong·gipa wak skalchim goera gogipa ro·ong. Da·o nikenggen, doangenga chinga. तो दोस्तों, आप देख सकते हैं, हम लोग अभी इस जगह पर पहुंच चुका है और ये बहुत ही बड़ा पत्थर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही लाजवाब और शानदार टूरिस्ट स्पॉट होने वाला है, अभी हुआ नहीं है, क्योंकि ये जगह बहुत ही भीतर पे, बहुत ही अंदर जंगल के बीच में बसा हुआ एक गांव है। तो आप देख सकते हैं, बहुत ही बड़ा ये पत्थर। और ये व्लॉग मैं यहाँ पर आकर मैं पहली बार बना रहा हूँ और बहुत से कम लोग ही यहाँ पर आते हैं, क्योंकि ये जगह पर अभी तक रास्ता बहुत ही ख़राब है। यहाँ पर आने के लिए बहुत मुश्किल है, तो हम लोग भी मुश्किल से पहुँचा है आज इस जगह पर। ये जगह असम, मेघालय, इसी बीच में, पास में ही है, असम और मेघालय के बहुत ही पास में है। तो ये जगह आप देख सकते हैं किस तरह से बसा हुआ है और ये पत्थर तो इतना बड़ा है। Songni mandemo, ia. Dakeming, iako mai mingachim, ia biapko name dake aganbra? Wakanti. Wakanti mingamo? Aro iachi sepango nok, A·chik songrang donga? A·chik songrang mati Rangsa, Meghadok, Sokarang. Oe, A·chik song dongamo? Dakeming iara West Khasi Hills ga·aka maira? West Khasi Hills ga·aka. West Khasi Hills. Dakeming ia biapko Wakanti minganamo, West Khasi Hills ga·aka. A·chik songrang donga, uni gimin ia biapkoba Wakanti ine mingamo. Skangni gitcham ambi atchuni kattarangmo, iano chengoni. Iara wakchimmo, ia ro·ongra. और एक बात दोस्तों, बहुत ही खास है। गांव के लोग का मानना है कि ये पत्थर पहले में एक राक्षस था और ये गांव के लोग को खाने वाला था, उसी के कारण इसको शाप मिला है और ये पत्थर बन चुका है। तो उसी वक्त से अभी तक ये पत्थर बना हुआ है ये राक्षस, और ये राक्षस बहुत ही बड़ा सुअर था। तो आप देख सकते हैं, ये पत्थर बन चुका है अभी। देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत से लोग आया हुआ है और ये पास के ही गांव के हैं। और ये दोस्तों चलकर आया बोल रहा है, पैदल आया है यहाँ पर। जंगल का क्या शॉर्टकट रास्ता है क्या यहाँ पर? शॉर्टकट रास्ता तो नहीं है अभी, तो फिर रास्ता रास्ता आया है। किस तरह से आए हैं आप लोग यहाँ पर? अभी रास्ता रास्ता से आया है। रास्ता रास्ता से आए हैं ना, वो शॉर्टकट मतलब बहुत बस है ना। ट्रैकिंग करके आया हुआ है आप लोग। तो देख जमा। तो ये सिस्टर भी है यहाँ पर और ये सिस्टर ट्रैकिंग करके आया हुआ है यहाँ पर। अब बता सकते हैं आज कैसा लग रहा है यहाँ पर आकर? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है ना? और ट्रैकिंग करके आए हैं आप लोग जंगल से, बहुत मजा लगा आपको? Thank you बताने के लिए। Ian wak janggilo chagipa kimilmo. Iakon nikenggen ian. Tik-tak nike ong·a ian. Wak janggilo chagipa da·oba nike chin dongenga. Iano jangchi gita ian nike chaa, samseng dake, samsi dake chaamo. Aro iano nike pakni dake daka. Aro ka·masi rong·kol dongana, gap. Rong·kol donganamo, da·mano chinga nape mesokgen, ua rong·kolo. Anga rong·kolo napgenmo. Dakemang da·ode ianiko anga na·simana mesokenga da·o. Achak ja·kolrang donganamo, aro gipin matburingrang ia simitingo iano gadogipara ja·kolrang dongpila ine agana, anga na·simangna mesokena, iarangba nikenggen, iarangan ja·kolrang dongana iano. Anga mesokenamo. Da·alo iano rong·kol donga, gap mo. Na, anga ia gap-ni ning·achi napna am·engjok da·o. Ianoni na·songna last iakon mesokna amo, bon·kame. दोस्तों, मैं अभी इस केव पर जा रहा हूँ। तो यही मेरा, ये अंतिम होगा, क्योंकि मेरा वीडियो एंड होने वाला है, क्योंकि मैं यहाँ से जाकर, यहाँ से डायरेक्ट चला जाऊँगा। तो मैं आपको दिखाऊँगा अभी कि यहाँ से केव किस तरह से है अंदर पर मैं जा रहा हूँ। Ripengrang napangengjok iano, nikenggen ripengrang. Ia angni ripengrang napchengengjokmo. Anga jaman jaman hai. Napeninamo, medake ong·a, ia rong·kolra. अभी हम लोग अंदर जा रहा है, ये केव के अंदर, मेरे दोस्तों के साथ। यहाँ पर ये जो पत्थर था, और पत्थर के किनारे पर ये केव है। Anga tande video ka·jajadimo, nisa changkite gita dongenga mainigimin video ka·engamo, unigimin, ia, oh, neng·aha, changkita, oh, nigo. Chubia. Hai, hai, hai. Chubia. Kostode kosto ong·a, napen, 20% napen, napen. Finally, ong·kataha. Hai.